Kaso ta uwi kita, Doc Ryan, common tamen tabla. Ya anda niya contigo un pasyente talibale di si ultrasound. Ya bla se Doc, cosas te tienen mga mga polycystic disease na kidney, cosas te Doc. So I think that would be question that it will be asked by some of our patients. Kita na lang Yes. True. Si an manada tamen ta taanda na clinic no, kay ta konsulta kay siya ni cyst LD la kidneys no. Si. So akel el cyst na kidneys, normally gat se ta sale na kidneys ti ato no. Uno parte se del si takeda kita mas viejo as we age, tas krisigayot cyst na di aton mga kidneys no. So el cyst in itself hindi ele problema no. El mas el importante na cyst el numero del mga cyst. So depende na age group di tuyo, alya kita ta pwede sabi si sobra-sobra ba el di tuyo cyst no. So most of the time el mga more than 40 years old el ta konsulta for cyst no. So as long as you have less than 2 cysts per kidney, so si menos de 4 total cyst to chene na kidneys di tuyo, si mas de 40 anyo yato, okay lang kel. Bueno kel ya konsulta kita na doktor. El advice dinyo da dinyo nephrologist is obserba lang kita kung nese mga cyst no. Kay uno del mga komplikasyon del cyst is tan sangre. Pero hindi kel tanto tapasan no, uno lang kel del mga tabi siya kita komplikasyon. Pero si more than 40 years old yatu, después mas de 4 cyst to chene, baka chene to akel enfermedad talya makita polycystic kidney disease no. So amo kel el alarm di aton si mas de 4 cyst or mas de 2 cyst per kidney. All right. So this could lead to surgery, Doc Ryan. El surgery di aton for cysts is if chene komplikasyon. El uno del mga common complications, like I said, is infection and bleeding, si tan sangre pati tan infection no. Ak si tapasakel chene option ni sita opera or kita kunel cyst no. But otherwise si no mas hindi ni sita.